yanterefone ariko mbwira yuko ntoje kumuraba sinzi batubwira ari sinzi abantu yo mugabo muri iyo yo warukuru niyo mugabo basaba mukibenga nayo kaba mujere yayo mbwiye ngiye kurabasambaza yambwiye mugiye kurabuyoba ubona siyo kumbwiye ngiye kurabuyoba mujere yayo kaba ngamujere yagiye tajyana naribagiye fra yarimbutse bakagira shaka ngendo uragize kabisa yagutumiye cyane bona je rura n'amasaha yageze yako umugoroba winji uwo manije ora ngamba nakunda yuko amabanga y'umuryango aje n'iki bakubaye buragiye samutawa wabure wavumbaga wabaye ibyatsi nawe utambiye n'isira uri kurara bisaho zirutu turakabakaba saa 11:30 ubwo kugende mu kibenga una bisi ziragoye kuronka ibitoro byaramutse ubona buza kugakasa none bana je simba nkunda umunabandi ndeka ngende hama ndataha nakubwiye ko ndaraye amuyomba batarazi igihe tuzombya ugiye kwa binamu nkuko mazimisi ngari shiri kandi wenda gukunda kandi akuba ariko rero kandi nukuri ko Imana byose ndikanda byemera uyu munsi numva ngaha ushaka yuko cyenzo kwama ndaguhera nongiye hose tugenda tujana gukora iki akazi bufise na nyabaki ntabwo yamamagaye sivyo singeneye imyekerana mpetsuyu nawe sishobora kuguha umugogo ufise nukuri ko Imana musi turajana twemeye ko tujana vanga kandi kindi kigira kabiri nacyo kuvuga ngo ngugenda umpeza rero umpeka abone ngo ngagenda afata umwana ngo tugende tujana musi sishobora kubyemera baruhutse ko wabutse kujya boza kuraba iye kwa muyomba sine niye kiyo y'abagabo ukabona mutugiye musi ngira ngo urareka kunyugururira yego ubuze ngo ndakugururiye anyugururanye uyu munsi nakupanye ndengana ngaha jeshura kwirirwa ngawe misese na mama dijonguragira jeshura kubyemera ndengana umuryango cyuko ko ntari kamwe sawa nicyo ndakwemera ndakurindiriye ngaha abone ndeka mbenda rabigufumbira ahantu herereye yego nimba rero ugomba ko twacumurira ngaha muri iyi nzu ukabufisa agashonga aha sawa sawa nimba ugomba ko rero urambuza kugenda oya uyu munsi nturenga ngaha oya niwambanye nk'uko oya nturenga ngaha oya reka bisa n'igi isi yose ndani urambonera rero cyangwa nyamba bakuntega nuko Imana ngaho